Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Mati lèga 4 tut 18 ciq kèní 22 ciq høq tashai nø dèò pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Galili tiqnúng shvnvng di ke Pita tǿò we Simon nvng angnv̄m pè Anderu nvmní cè nø tiqnúng taq shvmgún dvgøpke we Yesuí yv̀ng bǿà. Kadø íe wani angní nvm nø ngà vkui ke vsvng íe. Yesuí angní nvm svng ngà mèpvng ècv̀n ráshì, ngàí nàní svng vsvng vkuishú wáshì dvzv́llv́m íe a lòe. Welàng íni angní nvmí shvmgúnrì cā là ngò nø ang mèpvng cv̀n bǿà. Weyv́ng kèní rá dìá mì nìnø angní nvm shø̀ngshvng vní pè Zabedi angcè Yaku nvng angnv̄m pè Yohan svng vhøm bǿà. Angní gø angpè Zebedi nvng tiqdø gùngshí taq angmaq shvmgúnrì dvcēshì nø vl dae. Wekvt angí angní nvm svng gø goòe. Welàngí angní nvmí nø angpè nvng gùngshí lòng cā là ngò nø ang svng cv̀n bǿà. Gvray mòngkà tashìnøng we shvngbeí gvray yv́ng kèní mòngzø̀l we jejú vtoshì leq lúnnøng.